Dija nak dah? Apa anak cenik ngemu getih? Coba kakak jawab. Yén to aluh to. Jawabané jaja uli wasé. Aduh. Ah, jawabané telepon. Nah, jani kakak baang pertanyaan. Dék tan nyanan jawab nah. Apa to? Apa pertanyaanné? Apa nak kadék-kadék ngenjohang? Jawab to. Nawang, Desta. Kuluk isi kutu di jitné. Né ba nawang koné jawabané. Salah gén jetek ya. Jawabané nak nyampat. Nawang. Hehehe. Salah, Desta. Nah, yén kéto, jani Desta ngemaang pertanyaan. Apa nak gelebug nyaup luu? Coba kakak jawab. Yén kéto gampang. Nak tukang sampah ulung di montorné langsung nyaup luu. Kakak gampang-gampang gén. To adané buah durén. Tawang? Terima kasih teman-teman sudah menonton video kami. Jangan lupa like, share, dan juga subscribe. Dadah.